Christmas Day in 2019 for our family. We survived from all of these years. We start this family is a small, and now we can big and bigger. So probably next Christmas we need a park. Next Christmas, and then we give a chance to Leah to Merry Christmas to family in Samoa. Then we give to Liu, and we give to Joe and Neil from French, and I do the last. Yeah. Dia na kisimasi kapai no umau wala na mai Samoa ya mesi po New Zealand si makukamaya di tutoru ya tapi foi na yo uso foi até ana maniata enchu ya mana to fa now ya fa pe foi a mato ainga Samoa umalava ya to tele ona ole to te foi na ya ingo le fia fa ya tu ya família ya ai ya me se foi mato a ainga nei a stadia ya família tu lava ya to uma le Christmas ya fa pe foi to sang fo fa tai lava ya tu ono fia for família tu show nama so to ai Samoa ya manguia Christmas ya ko uma I Samoa I ma ko Samoa mo sum ko fa fi ma ora fa ma ya pe vole o fio ma fa pule mari per ko ma fa ga ya de ano crea ko ya fio ya por fo mari au ai nge oskaria ka ko mo Christmas manguia mas ka sa fo fia ya vi ya di so I fo mai manguia ya di terakhir mo na samyana foi yeah. Behalf of my people, thank God Friday day for a great Merry Christmas, for Happy New Year for all the family and friends. And they too like more than to fight telling that to why the port the film about Fascina, but we will the sunga I knew, yeah, Penga, Tina, ya, the Fatuya, Daisy, Malainga, Maltina, Langane. Ya, lo fatu Christmas ya oto malava ya sentoa mal pe buena fe fai pule mal ainga ya malava ga mangai o ko fa mangi ngai o ko si causa fu na sa ya ma biar Christmas Happy New Year, bye bye, God bless. Joseph ya for the for Alemana Christmas. Merry Christmas everyone, just on behalf of myself and the Lord Tour family. Everyone around back in Samoa, New Zealand and other parts of the world. Just Merry Christmas, Happy New Year's, and hopefully your family, especially this time of the year, it's all about family, unity and peace and love. So hopefully you're sharing a lot of that at this moment. Love yous. Thank you. Manuia Christmas. Bo uma mai masani mis fo ainga la to uma lo ma wa mai nefia nei tura daso ni Christmas mai ya ino ai no ina no li ti sa mai nai ya minga yo bo mo masani nei ai Samoa se foi ka ko SSC ya mo le at famani anga Christmas ya te to ainga umai Samoa ya me so le lalang ya toa ya mole at foil for angama from a young Christmas in a taitai SSIT ya fiona nasa yung sa polo malito ava Samoa ya papia foil SSIT ya New South Wales mania tele Christmas ya taitonu ne loto la papia na tatom audia man viesta sa fofia fia ina lo famela lele tua fa time mania. Yeah, Leo, say in French. Oui. Merci tout le monde pour le bon Noël. Je suis très joli pour venir ici à Australie avec ma famille. Et je suis viens toutes les années avec ma famille pour les Noël. Merci tout le monde pour les manger. Et j'espère pour bonne nuit. Merci. Bonne Noël. Oche.
Tonu langsung ni kismasi ya. Angong level fia wa tonu me kismasi o mota to aina ya mo tu po ta to aina mai ya me se foi ta to aina mai di sila ya le ya ya amoana ya por suma foi ya church tua malanga mama la ta fa kismasi ya foi le tari ya senio ya malanga me foi ka ko fa kismasi ya ta to aina o malava ya so ne wa to aile pitu tau sanga taro na to se foi e tinala ainga ya Jennifer ya le mate tu ma Jennifer da titi nei na te tai tonu ya o le mato na se mai foi tu lana sinin le Christmas le fia lava ya na mato so pesa das fana Yesu ya male sfana ole ato ale va le tau sanga tano maniu ya ropa ya na mato pena no fa manu ya tu le tu ta na manava pe na to la watu ya le treito la tu to swafa ata tonu lo to sil le da na ngor de kismasi ya ta to mos kismasi malo roina happy birthday to Lord Jesus and then happy birthday to Jenny. 1, 2, 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday for Christmas. Happy birthday, dear Jesus. Better? Happy birthday to you. Manuel was so far now. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jerry. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Molly. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Granny. Happy birthday to you. Hip hip! Hey! Hip hip! Hey! That's it. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Merry Christmas, Auntie.